Хьаьжцӏа Ӏумрат дан волучу наха коронавирусах прививкаш яйта еза. Аль-Арабия каналца хиллачу къамелехь дина иштта дӀахьедар СаӀуд-Ӏарбичохь хьаждаран, Ӏумратан хеттарш луьстучу министро Бинтайн Мухьаммад Салахь. Карарчу хенахь зиярте эгӀар кхераме дац аьлла тӀетоьхна цо. Зиярти аппликацехула коронавирус вакцина эца хьийзачу Ӏумрат дан волучу муьлххачо маха тохийта беза уьн дуьхьал аьлла дӀахьедина Бинтайна. Цо бахарехь, 18 шарера 50 шаре бевлла зияртхошна иштта ларъян еза социал дистанци, пайда эца беза дезинфекци ечу гӀирсех, лело еза масканаш. Стох товбеца баттахь СаӀуд-Ӏарбичойн Ӏедалхоша дӀахьедира, коронавирусан ун ца даржийтархьама хьаж дан луучарна аьлла леррина низамаш ду шаьш кхайкхина аьлла. Лазаршна профилактикаш еш, царна тӀехь Ӏуьналла латточу центран информацица зияртхошна дихкина КаӀбех куьг Ӏотта. 1 метр ах метр вовшашна юкъахь меттиг бита беза цара цхьацца ламасташ кхочушдеш заманчохь. Дуьненан юкъара могушалла Ӏалашъяран организацино къобалбина пачхьалкхо дозанаш тухуш тӀеэцна сацамаш. Цхьана шарахь, эха шарахь дихкина латтийна Мекке зиярт дар карладаьккхира даханчу шеран гӀадужу баттахь. Лурчу хьаьжцӀахь хилира 2 миллион 500 эзар стаг.